En este video vamos a realizar la apertura de este mini cilindro CISA que, como verán, tiene el logo viejo. Este cilindro utiliza los perfiles de la llave de los candados de 40 milímetros. Como verán, se encuentra perforado de este lado y no tiene el quinto pin, por lo cual voy a hacer la apertura de este lado solamente. Para la apertura voy a utilizar la ganzuada de abridor que tengo más fina. De las 4 que poseo, esta es la más fina, y aún así, debido al poco espacio que hay, primero tengo que introducir la ganzúa y de último el tensor. Ok, ahí vamos poco a poco colocándolo. Eso es. Ahí falta uno. Ajá, lo pasé, lo vuelvo a sacar. Y listo. Abierto. Bueno, como ustedes saben, los CISA tienen un regular al final, 4 spools. Y bueno, la dificultad de este cilindro chiquitico es más que nada lo estrecho del keyway, ya que es muy pequeño. Bueno, espero les haya gustado el video y recuerden promover el lockpicking deportivo.